ta damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kaneimei khou swna naina bammei aniu guay tuang RBCC tuang pastors guay, khatni asei tuang program khou committee swna bam bammei guay, aniu guay tuang speaker Reverend Doctor Daisok Panmei, atuang elders kaguay, apui apu swmei, swlay ningtan swmei, kailuang kailuang khou ruina kapi swna guang bammei guay, church members kaguay khatni akai nac nunc swmei kaguay, nangniw guay ruc khou Ravguangc ruina suaihiam daihna tiiloumei sw kandiu. Kumna ai ramh thay makmei na ta, biu makmei na ta, heikumhmei bam khou katiulou khang twna kaganv tiiloumei ta daihna thuanc ku e. John chapter 3, John 3 chapter 1 verse 4 khou sa kanmei tei, I have no greater joy than to see that my children are walking in the truth. Mei ti kumna sa kanmei tei taw akai nac nunc kaguay, age range hei 9 khou ruina 19 tu gay phou e na akhou salou e. Nangniw guay meic kumhmei tuang gaymei bam khou tatloumei hei, there is no greater joy for your elders to see. Mei timei guayna nangniw guay ta daihna thuanc ku e na ai salou ni e. Mei hu khou, kai makmei hu khou, kla da offering ni katina sa pey kan e, mei hei service ganv de tiki, guang bammei kaguayna akai nac nunc ta mithai thu khatna sin tu diu khang, ai rupa rising ringu na tiilou puni guang laalou kham o committee ruina. Katiuloumei, exhortation samei hei, ai sa khang biu mak ge. Aniu guay tuang MLA ruina khatni Sir Angsim, DC kaniw guay ruina sa kei kan e twna program khou ni hylou e. Sir Doctor Angsim kamei taw kamei DC swna bammei tei 2018 khou aniu mains hi cham the UPSC. Tiki kaniw thu tina tukmei timei thu kaniw IAS phang la tanga na DC sw bam the. Tiki ai swna thu pat ti mak khou ruina MCS swna gay nangna nangniw hu khou biu mak sina ding bam tuang e twmei ai reyliangmei khou salou ni e. Mei khou tei aniu guay hei taw ai kida thuay tum mak ge tiki, Doctor Angsim ruina IAS pat kan the, ai ruina MCS pat the. Parable of the Sower tei aniu guay khou taw alau swna bam bammei nangniw heizumei lungc khou officer sw dut dut ni tum mak ge, sports person kaguayna sw ngam ni tum mak ge. Tiki nang ruina kaina nang ta lingmei bam khou tei tabui khou kailou bo, taw thu khou kailou bo, niam gaymei khou kailou bo, nang thau nimei kaguayna khou tei nang tuang, nang tuang decision khou rui nai puni e, liangmei khou salou ni e. Puipu latpiumei, aniu guay tuang desires, to put our desires under control. Hei niw hei aniu guay reyliangmei khou nai ni na re. Mei khou nam mak ge tu ti thu, aniu karamhmei azuh nai bam sina, guang tang makmei azuh nai bam nuh e twna ai salou ni. Kumna ai tow tow zizi sa kei punimei ganv khou, nangniw phutlou rio, laalou nuhmei tuang nai ti laalou o, laalou nuh makmei tuang nai kani tei kummei bam khou ruina ganlou khang ai salou ni e. Exhortation hei tabui sa khou tu na ai kakhan ni zingbangc tei I prepared PowerPoint presentation khang ai 2010 khou ruina ataw phau lungc bammei kaimei ngai silou ni tu tuang e. Tiki mei ti guang tang chang mak khe khou tun, pat pat nuh ni tu mak khe twna ai swlou ti mana the. Hei tei exhortation khang zingbangc ruina pastor aniu guay ruina swkhwang sw nuhmei, pastor aguimei saloumei, lungcsi ryanramei sina di the kaniw guay karamhmei madanhmei tei guang tang ni tu mak khe twmei sinna nai bammei mi lam khou salou o twna salou e. Kummei zaeng khou ruina nangniw guay pang khou akaina nunc swna bam bammei guang bam gaymei nunc pang khou ai thu lungcsi ke, ai thu tumei di ke, ai thu gaymei nam mak ke. Ai madanhmei guang tang ngam ni tu mak ge, apui apu ruina atu support sw ngam ni tu mak ge twna nangniw lung ngiuna khatni lung ryanrana bammei tei meic kumhmei lungning ti ning riu twna ai reyliangmei khou salou ni e. Mei khou tabui zaeng chomei kan khou ai maansei ganv khat tuang pary raclou puni. Meic na ta ti hei Khungsaimei ri ganv khou tei 1990s kai khou puanlou rana nga Khoupum khou gang lung he. Lungmei ganv khou hei lungcsi timei thu kapu hei nownei kau the. Kummei kan khou kapui kapu tei puanlou kanmei tei ganv ruhna padeih. Pui akhat tuang ganv chanei, pui akhat tuang ganv chanei twna puanlou khwan the. Kamei ti hei mazay khou puanlou e. Kummei kan khou kamei tei lairik cham khang twna Khoupum Thanagong Primary School twna nai ke mei ganv khou tei. Kummei kan khou kamei lairik chammei kan khou tei Ravguangc rui zianlou tina sa khang the. Kapui kapu ABC si nthay mak ge. Lairik laisu cham khang twmei kan khou uniform liu khang sina mak ge. Kum bammei cho tiki Rav rui zianlouna kamei lairik cham guangmei lungc khou first division sina laa guang khwan e. Kummei kan khou class 10 tei Khangshilung Higher Secondary School khou kulou khwan e. Hei tang khou kamei tei Maram khou kulou dat la twna Delhi khou Saint Stephen's College khou graduation history khou luailouna UPSC try sw sw lana sangay nangna kamei hei MCS officer swna lungc guang khwan e. Kummei kan khou ryanramei guang kanmei tei relief camp khou kamei lungc guang katuang. Khungsaimei ruina kai mei tow ngam timei thu relief camp khou lungc the, nap tu khang mak khe, nap huay rana tu guang the. Kai tingzaumei ruina zip nuh mana lungc guang khwan e. Lairik pa khang aniu guay bam khou tu taw thu electric nai khwan e. Aniu guay thaumei buduan twna kaw e, likri ri kasiamhmei. Mei kumhmei khou tei lairik pa guang khwan e. Kummei kan khou puipu ruina lungcsi bammei kan khou, lungcsimei thu kalat khat de hei tiki apui apu ta ai zian de. Kamei ruina zian bam de tiki lairik pa nimei ra kapui kapu ta neih khat thu tii, neih laalou ni twmei lungning nai guang tuangmei na kiu. Kummei kan khou kapu hei zauczang tan the. Kapui ta bai the. Kapui ruina ni kapu ta taanv datna makmei kum taanv guang khwan the. Agay agimei ruina padikna nai guang hena. Tiki mei na tei mei kumhmei kapui kapu mei ram lung tei thu tabui nungc si kamei lungc lak ge twna karana decision laa guang khwan e. Kamei lairik cham bammei khan khou passion twna nai, nang ruina ziak kahaw chakna taanvmei akhat, duty samei akhat, nang ruina taanv mak nuh makna taanvmei bam akhat twmei nai khwan e. Mei na tuang option khang hei kamei lani changna baihmei nunc ta phu tu ram mak ge tiki, kapui kapu, kakai kaikhunmei, bak kro ko khou bammei tei tabui swna mian nuh puni cho twna duty bangc khou kamei taanv sw guang khwan e. Mei na kiu, taw nungniw hu khou ding bammei Dinri Ngamkammei samei na kiu e. Ai taw tingkum kanei hei atuang probationary period, training period di hei 2000 hei tuang March 27 khou luai puni. Kum bammei kan khou akaina nunc guay nangniw khang ramh guay kagaymei tiilou ni e tiki ngam hei. Kum e cho tiki thu puipu tei ryanra lang bam twmei kan khou, kaikhun ryanra bammei puipu zauh zang tanmei kiu ni, kaniw guay hei aniw guay ta zian mak tu ramh mak ge. Tiki kaniw guay khou pressure, depression azuh nai. Tu ba zang balou kadi di mu tuang. Kummei zam nai guangmei kan khou, apu hei tabui sw khou ruina zauh zang tan tu cho twna phu guangmei kan khou, karana ta puanclou guang khwan nina. Kummei kan khou syanpou nai timei thu, tu ba zang balou kadi ni mu the twna sa na. Kum swna nang pui, nang pu, nang pou, nang pei, tu ba zang ba e twna mei lun tei lailuai rau gay mak khe. Aniu bam khou thu twna puipu hei sa pat dat ngam mak khe na, alun lailuai dat ri tho, ai tu ba zang bamei kumna sw rio twmei ti mak khe. Puipu guaymei tei swlou mak khang, father's figure tei nai khang, zaylou ngammei. Puipu guay ni mother's quality, femininity tei nai khang. Pu guay ruina ni masculinity tei kaniw chin lana ana nunc ta mei zay khang e twmei nailou o twna ai zaeng huay ni e. Kummei kan khou mei na tei guangmei kan khou service sw luai rapmei kan khou kapui kapu tuang syanpou khang luailou the. Kapui kapu taw neihla nganvna bam e. Atuang akai meng ai chinlou kho tw tuang e. Nangniw lwm ni tu mak ge na. Ai Delhi gutmei hei syan naina gut tu mak khe. Nangniw guay pari kingtow khwang e. Class 12 kum ai achai bungc le twna promise akhat lana e na. Abungc ai class 12 khou topper number 1 na mak sina top 10 lungc khou guang puni, nang ata Shillong na dulou o twna ai achai bungc khou latryan sw the. Kummei kan khou nang ruina biu e tw ti thu sw kai ho, ai ruina cha khang swlou puni the twna kamei guay ruai e na. Hei ganv khou tei, kummei kan khou selection exam February gay khou ai kai sini guang dat mana, Christmas sini guang mana latrik pana ai topper number 1 thu sa ngam mak ge tiki top 10 lungc khou guang puni ta latrik pa the. Christmas khang ni guang mak khe latrik pa bammei kan khou February khou achai bungc tei sikar tei khou ruina khou kai luaina thei ka the twna pau tii guang hei na. Ai latrik pa khang tu bammei father kaw guang rap Don Bosco maram khou ku timei thu ding ngam dat mak khe. Plan twmei kaguay ai flop di the, tat ngam dat na tu mak khe sa tuang. Kummei kan khou nangniw kingtow khwang e, ai interview swloumei khou Sister Annie ruina ata kaw guang lana sa e, Dinringam, if one door is closed for you, another window will be open for you. Nang khang kaikham akhat banglou kani tei, mi hu thuang ni aniu ka aimei ti thu thay mak khe kai lat khou. Hei tei laalou puni e, tu sa tuang. Sangayna ai latrik pa the, kummei kan khou topper number 1 class 12 khou ai laalou the. Kummei kan khou akhang window khou laalou bo twna ai kakhan zauc tiki, window laalou mak ge akhang. Highway swna akhang laalou e na. Class 12 khou topper number 1 guang the twmei kan khou taw, sakhwang sw nuhmei, apou dipu, sap dipu, kamei tw ruina dinc ri ngam Delhi tat tho twna, kamei hei nung tw rui thaulou tuang e na. Kummei kan khou kamei ruina taloumei thei, ai tatmei bam kathui thu kazanc panna salou ne twna ai ni promise swloumei nai tuang. Kum sw rapmei kan khou mei khou tei class graduation luaina tat kaimei kan khou, class 12 luai rap gutmei kan khou, phurit akhat le khwangrau akhat ai mei ti silou ne tw tuang e, guang tang chang mak khe na. Wallet si mak ge, khwangrau miwmei khat, phurit, zin diakmaimei ni, checker tatmei. Hei khou tei, apou dipu ruina, nang tat nimei zaeng khou ruina sir kazay gay daeng thu, rupa sing tamruh ngang la tho twna ngang diu ganglou e. Hei khou tei ata zianna class 12 topper number 1 patlou the tw timei thu, syan katitna tiiloumei khou ai rising rui dei pangu phungna wallet mak khang biak pocket khou loumei kan khou, bena how puni atuang Instagram khou le Facebook khou lou katuang e. Kummei kan khou mei tuang ti le khwangrau mak tim tu Delhi khou cheng tuang. Khwangrau ai tuang bammei zauc tiu. Bata tuang sandal akhat tuang katuang e. Hei ti de ai gutmei. Tiki sangayna, taw ai officer sw the twmei kan khou, ai coat suit swna bam the. If I can do it, so can you. Ai challenge swlou nimei nangniw ta hei the. Ai ruina mei ti ngam guang kani ti thu nangniw kumna ngam mak nina cho twna ai salou ni e. Nangniw Tamenglong headquarters khou bam the, Noney khou bam the, Khoupum bam the. Primary school, Thanagong Primary loumei school kumei twna ata samei apamei phau nai tu thena. Tu khang zang khang ma. Rana guangmei ta, nangniw guay mei ti kumna thu ryanra pung e twmei thu physical tuang pain khatni psychological pain ta mei ti kumna thu ariu mak bam nung e tiki. Every generation has their own challenges. Nangniw guay khou taw challenges nai nimei khou. Phone khou, tuba zangbamei khou, nisa khou, tuna ga lam khou, nangniw guang dungc bam gaymei hei, tingkum kanei ka teenagers khou rui hian guang puni. Kummei kan khou self control tei nai khang twmei hei nangniw ninglou o twna ai request swlou ni e. Kumna sa kaimei kan khou nangniw guay ruina ai ngam ni twmei khi ke twna ping bam riu twna ai salou nimei thu, Jeremiah chapter 29 verse 11 khou sa kanmei tei, nang khang ai plan gaymei nai bam e. For I have a plan for you to prosper you, you a hope and a future. Bible rui salou kanmei tei. Kumlat ngan John chapter 3, John chapter 16:33 khou sa kanmei tei, mei kandih khou nangniw guay ryanramei azuh naina lungc bam nuh e tiki, be of good cheer, for I have overcome the world. Ai rih ngamlou ka the, nangniw ping rau dat ri tho sa e. Kummei kan khou rih ngamlou ka the twna aniu guay mei tuang sexual appetite, drugs khou aniu guay mei control sw ngam mak ge ti thu, your dream will be as good as your dream. It is just a fantasy. Akaimei nunc ta neih khat tu tinui mak nuh mak ge twmei kan khou, ai makhou timlou de, makhou zangna twmei ta class 4, 5 khou puipu ruina makhou tim tow o se twmei ti swlou tuang. Ai zauh ni zang tada liang kaneilou e. Class 6 Khoupum zauc. Ai talap ni class 7 khou tulou e. Tiki a mei tuang kummei di guay twna class 8 khou rui ai ramh khat sin kahilou mak ge. Not even once. Twna ni gaymei sw timei thu lwnsi lwn gay thay mak ge. Resolution. Atuang goal guang tang mak san ai mei kumhmei khou gut lak ge twna. Ai twna akhat sin kuaylou mak ge taw phou. Nangniw girlfriend, boyfriend nai bam nuh de, taw ganv khou thing bam twna guang tang kan du mak ge na. Tiki mei kumhmei tei aniu guay thing ngam, aniu guay control sw ngam mak ge tu di thu. Nang rui na IAS attempt sw bam nuh e, doctor attempt sw bam nuh e, footballers attempt sw bam nuh e. Bam nuh e. Nang madanhmei tu guang tang ngam ni tu mak ge na ai salou ni e. Phone hei kai de. Taw latrik laisu thay khang twmei kan khou akai Delhi, Bombay tana nang latrik cham bam kage mak khe na taw. Phone khou nai dut. Phone khou sinsw gay e tei. Tiki mei phaan tei nangniw guay phone si la internet tei. Bu khou rupa si, rupa phay kanei ringu tu guay swlou kani tei nang khang pha de na. Hei phaan tei nangniw guay piu mak nga laki. Game khou addict swlou, pornography khou addict swlou kani tei. Nang tuang panty thu nai pung e twna ning riu twna ai salou ni e. Nang tuang panty tei, nang madanhmei, kandihmei khang nang, how towmei maansei sw pung e twna ning riu twna ai salou ni e. Kum swna lat ni sa gaymei ka the, akhang minute ruhna de tiiloumei. Sa gay tini gay ni tu mak khe na. Kumna ai rui na kahaw liangmei Bible bam akhat. Atuang diary khou ai hyloumei, Colossians chapter 2 verse 3 tei. Good News Version khou nang zauc kani tei. He samei tei Jisu Khrista ta. He is the key that opens the hidden treasures of God's wisdom and knowledge. Jisu Khrista tei Ravguangc khou kakamloumei tuang chabi the twna sa e. Mei tikiu nai kani di thu aniu guay ningting dihmei khang talou nimei. Azu, azu, nang ryanra kheng thay khang James chapter 1 verse 2 to 7 khou hylou kanmei tei. Ryanra kheng thaymei tei neihlamei e, ryanramei aniu guangmei kan khou. Aniu guaymei khou tei nai kani ti thu, neih khat thu, aniu guay madanhmei guang tang puni e twmei ai salou ni e. Kumna khamhliangmei khou swna, Matthew chapter 5, verse 11 to 14 khou, Sermon on the Mount khou sa kanmei tei. Nang kai lungcsi e, nang tumei e, nang gaymei e, khaklangna, ai khoupummei di ke, ai thu kaikhiu liangmei di ke, aramh hei, satna bo twna pastor Agui rui na dola nai sa kan e, anei dungtin khou. Aniu guay tu Noney district khou kai liangmei the, kai khamh liangmei, bordering Churachandpur district khou. Kai lek ruhna kanei nai e, taw gari phauh guangmei, ata cheng kasiamh guanglou tho twna pangsa sa pam nguan the. Hei pastor ni katina, nangniw guay tu kum khwanna bam tu the twna dola nai tina sa khat tulou. Atuang probationary period si luai mak khou tu ai kumna tai ngam nina cho, na kailuangmei khou ni salou e. Kummei ki apou dipu le twna pari ni rana, neih khat thu tiguang puni de twna ai promise ni swlou kan tuang e. Heikummei kan khou nangniw guay ta lou kai lana, khatni ganv khat khat ta, khoupummei lat thu kum sa ka tuang e, Tamenglongmei lat thu kum sa ka tuang e, ai thu Tamenglongmei khou na di ke tw ta puni Delhi gu datmei kan khou. Mei ti ning riu tw la re. Taw nangniw guay school khou private school khatni college gay gaymei ku bam nuh de. Mei khou tei nang mei twn bam taw e thu ai Delhi tat ni twmei lungning nai khang. Kumna tw ngana aniu guay taw Delhi lung bammei nunc rui na, ai ni Oxford khou, Cambridge khou, Harvard khou, Massachusetts MIT khou tat ni twmei aniu guay resolution la twna lairik pa nina de twna ai challenge swlou ni e. Mei tuang kailuangc khou na, mei tuang town khou na, khatni locality khou na, tuba zangba lana ai ni maansei di ni twmei tei lung khang aniu guay ning riu twna ai salou ni e. Ruangmei zat hei dai de, nai de. Kumna mei thu leader sw la twna mei leader sw pat khang du ri thu, mei tuang education kapeng hei tat thay lana maansei ta zay ni twmei lungning nai ni na re twna ai challenge swlou ni e. Kummei kang khou aniu guay ta ti hei ridicule sw la twna revile swna persecute swmei kang khou Jisu Khrista rui salou kanmei tei, salou kanmei tei, Sermon on the Mount khou, nang ta lairiumei khatni nang ta zauckaimei naimei kang khou saimei e twna neihla o. Aniu guay neihla ngam puni dai tiki Jisu Khrista lat the. Kummei kang khou nang mei ti tat luaina guang kani ti thu, nang khang sangay daihmei nai puni e twna sa e. Kummei kang khou nang aniu guay taw lungcna lungcna bam bammei alau kaguay nang tuang control, self control tei nai khwan e ti thu, taw mei tuang Bible bam khou sa kaimei tei, You are the light and the salt of the earth. Nang aniu guay hei mei tuang self control naina, ambition naina, passion and duty mei khou tei aniu guay focus sw guay khwan ni ti thu, aniu guay hei tei kummei, neih riu kumna, aniu guay tuang kandih ta ti hei tiganv nuh e twmei tei salou bam the. Kummei zaeng khou ruina ai ruina salou nimei thu, share swlou khang ningting azuh ni mak ge. The only thing I can give you is the story of Jesus Christ. If you want to follow me, pick up your own cross. We, you and I, every one of us have our own cross. If we don't carry the cross, if we don't pick up and carry our cross, we will be crushed by the weight of it. Aniu guay khang responsibility tiiloumei kaguay ta aniu guay piu mak khwan ni ti thu, sinsw mak khwan ni ta mei rit tei ruina aniu guay ta bil luailou puni twna ai salou ni e. Kummei zaeng khou ruina meic guayna khou tow tow zizi sa kai kanmei tei akai nac nunc guay, nangniw guay laalou nuhmei nai khwan ni tei laalouna, aniu guay panty kasiamhna, kandih kasiamh cham khou twna ai kalianlou ni e. Mei khou ruina ai luaimei sw ni the, taina thuanc ku the.